And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me. I pray thee and strengthen me. I pray thee only this once, O God, that I may be the once avenged of the Philistines for my 2 eyes. Judges 16:28. Lalela ke manje. Oh ngithinte njalo. Nkosi yami ngithinte njalo. Nkosi yami ngingedwa ngiyehluleka. Ngicela ungithinte Jesu ngingedwa ngiyehluleka. Ngicela ungibambe isandla ngithinte. Ndiyeki baondi bambe dibambunga ndiyeki baondi bambe dibambunga ndiyeki andikuwe ndikusele anditinte